Witam Was, moi drodzy. Dziś temat bardzo poważny. Niestety pomijany praktycznie wszędzie, na lewo i na prawo. Wszędzie się mówi o zdrowym jedzeniu, o suplementach, o ziołach, o mikrobiomie, który mamy w jelitach, nazywany też potocznie florą bakteryjną. Jednak mamy jeszcze w jednym miejscu bardzo ważny mikrobiom, który niestety wszędzie jest pomijany, a jest on praktycznie na samym początku naszego układu odpornościowego, jest za to bardzo mocno odpowiedzialny, a my go na lewo i na prawo cały czas tępimy. Po prostu sami go sobie niszczymy i nawet o tym nie wiemy, ponieważ od lat wpajano nam po prostu złą wiedzę na ten temat. Moi drodzy, dzisiaj mowa o mikrobiomie, czyli bakteriach, które żyją z nami w symbiozie, które nam codziennie pomagają w naszym życiu, w buzi, w jamie ustnej, moi drodzy. Tak, o tym się praktycznie nigdzie nie mówi. Jednak niestety ten mikrobiom jest nam niesamowicie mocno potrzebny, ponieważ my mamy nasz układ trawienny przystosowany, że on jest częścią tego całego systemu, jak gdyby. I bez niego niestety, ale będziemy mieli problemy. Cały czas będą nam jakieś małe różne rzeczy szwankować w organizmie, chociaż zdarzają się i przypadki, że niestety pojawiają się też i gorsze problemy. Dlaczego tak się dzieje? Moi drodzy, pamiętacie, że wiele razy też Wam mówiłem, że kiedy jemy, trzeba to dużo razy pogryźć. Jednak wszyscy wychodzą z założenia, że chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby to pożywienie porządnie rozdrobnić, żeby było ładnie wszystko pogryzione i żeby można było je wymieszać ze śliną. Tak, jak najbardziej. To są też tutaj powody, dla których to jest ważne, bo na przykład węglowodany zaczynają się trawić już tutaj w jamie ustnej razem ze śliną. I kiedy je jemy i je dużo razy przeżujemy, czyli załóżmy ktoś lubi makaron i wcina ten makaron i go będzie tak połykać, no to niestety pomija już jeden ważny proces trawienia, ponieważ to się musi przemieszać dobrze ze śliną, po to, żeby to się mogło dobrze strawić, bo tu już się zaczyna trawienie. Jednak jest jeszcze jeden bardzo ważny powód tego wszystkiego. My mamy w naszej jamie ustnej gdzieś jakieś 11 milionów szczepów, bakterii, znaczy ogólnie tych bakterii, które tam żyją, które są nam potrzebne. Tak gdzieś to jest tak plus minus koło tego. Teraz kiedy jemy, kiedy gryziemy nasze pożywienie, to przeżuwamy, to te bakterie, ten mikrobiom, który tam jest, już się zaczyna mieszać z tym jedzeniem. Następnie, kiedy to połykamy, idzie to przez żołądek i idzie później do jelit. Te wszystkie bakterie, które już tu są i jak gdyby po prostu już weszły w to pożywienie i zaczynają już tutaj je trawić. Tak, a co teraz my robimy? Już pomijam te wszystkie fakty o substancjach chemicznych, które mamy w pastach do zębach. Już pomijam ten fluor i tak dalej. I te wszystkie inne dodatki. Jednak jest jedna taka rzecz, która to wszystko bardzo ładnie łączy. Pasty do zębów, jakieś płyny do płukania jamy ustnej. Nie wiem, co tam jeszcze za cudawianki są w dzisiejszych czasach, bo nawet nie wiem. Pewnie jeszcze coś wymyślili, jakieś inne dziwne rzeczy. Wszystkie są antybakteryjne. Tak, antybakteryjne. I co teraz się dzieje? Ta cała flora bakteryjna, którą mamy w jamie ustnej, kiedy my stosujemy takie substancje, to niestety, ale ją kosimy. Zaczynamy zaburzać naturalną równowagę, którą po prostu mamy w jamie ustnej. Konsekwencje tego są różne. Mogą występować już jakieś afty, jakieś owrzodzenia, jakieś zapalenia dziąseł mogą występować, zagrzybienia na przykład mogą występować, bo wiadomo, że kiedy zlikwidujemy część bakterii, to jakieś inne zajmą miejsce. Jeżeli mamy dietę bogatą w węglowodany, to przeważnie niestety, ale rozwijają się różnego rodzaju grzyby. Bardzo często jest to candida, którą można bardzo ładnie poznać po pięknym białym nalocie na języku.
I kiedy mamy taki piękny biały nalot na języku, no to mamy też i kandydę. Kiedy ona już jest tutaj na języku, to ona będzie oczywiście w całym układzie pokarmowym i będzie też w całym praktycznie, że organizmie, ponieważ wypuszcza różnego rodzaju toksyny też do tego organizmu, które go później niestety, ale zatruwają, bo osłabiamy nerki, osłabiamy wątrobę, osłabiamy po prostu wszystko. Także to jest jeden wielki problem. Kolejny problem to jest taki, że brakuje nam części bakterii, które pomogą nam strawić to pożywienie. Bo niestety, no ale posłuchaliśmy reklam, że mamy mieć ładne, czyste, piękne ząbki i kupowaliśmy przeróżne cudawianki i tam do tej buzi to smarowaliśmy, czyściliśmy, płukaliśmy, nie wiadomo co jeszcze. No i później mamy problemy, bo pokarm się niedobrze trawi, układ odpornościowy jest osłabiony, bo na każdym wejściu do naszego ciała mamy ważny układ odpornościowy, który jest tą pierwszą linią obrony. Na przykład w nosie też go mamy. Bo kiedy tutaj w nosie byśmy coś wdychnęli sobie, co jest nie tak, to zaraz układ odpornościowy to zatrzymuje. Kiedy jemy coś, to również układ odpornościowy od razu działa, ponieważ pilnuje, czy tam jest wszystko ok, czy się nie dostają jakieś inne patogeny do środka i od razu na to reaguje. Ale kiedy go tam nie ma, bo my zaufaliśmy przeróżnym reklamom i używaliśmy na lewo, na prawo, po 5-6 razy jeszcze płukaliśmy sobie te ząbki, tym wszystkim, no to nie ma tego układu bakteryjnego, który tam jest potrzebny. No i niestety, ale cały system zaczyna cierpieć. I pojawiają się przeróżne, różne dolegliwości. I też bardzo często słyszę od niektórych ludzi, ja to już zrobiłem, tu zmieniłem jedzenie, tu tak robię, tu tak i dalej mam problemy. A wtedy się pyta, a pastę do zębów kupujesz taką zwykłą? No pewnie, przecież muszę czyścić moje zębki. Patrz, jakie mam piękne, białe zęby. No właśnie. I tu jest pies pogrzebany, jak się to mówi. Co wtedy robić, moi drodzy? Używać naturalnej pasty do zębów. Dawałem wam może 2 albo 3 przepisy już na pastę do zębów, którą można zrobić. Wpisać sobie szaman, pasta do zębów. Powinno wam wyskoczyć w wyszukiwarce. Jak nie, to myślę, że chyba była w recepty przepisy. Pewnie były tam te pasty wrzucone w playliście. Możecie tam sobie zerknąć. Ewentualnie to są pasty do zębów, które robimy na oleju kokosowym po prostu. Można używać do tego ksylitolu, można używać olejków eterycznych, można używać kurkumy. Przeróżne metody wam pokazałem. I to jest, czym my czyścimy nasze zęby. I mamy święty spokój, nic nam się nie psuje, cały układ funkcjonuje. Ponieważ też bardzo często brzydki oddech. Ktoś mówi, ja muszę czyścić teraz szybko zęby, bo mi z japy cuchnie, że tak to brzydko powiem. No właśnie. I będzie. Dlaczego? Bo masz zakłócony mikrobiom w jamie ustnej. I masz złe bakterie w środku. I przez to, że jest zakłócony, no to ci będzie po prostu capić, no. Bo masz zły mikrobiom. Ale kiedy ten mikrobiom się znowu zregeneruje, dasz mu tą szansę, żeby się zregenerował, to to wszystko się wyreguluje i wróci do normy. Również jakieś zapalenia dziąseł, tego typu różne dziwne rzeczy, też to zniknie. I drodzy, ja miałem kiedyś takie zapalenia dziąseł, że jak ja umyłem sobie zęby, to w pewnym momencie nie wiedziałem, gdzie jestem. Czy jestem w domu, czy jestem może już gdzieś w jakiejś rzeźni, jak popatrzyłem do zlewu. Takie problemy miałem z dziąsłami. Tylko bym lekko gdzieś dotknął i już koniec. Już wszystko było czerwone. Do takiego stopnia było u mnie. To była naprawdę bardzo, bardzo ciężki temat. No ale też kiedyś, wiecie, wierzyłem w to wszystko. No przecież muszę umyć te ząbki. I te pasty się wszystkie kupowało i wszystkiego się używało. Od kiedy później zmieniłem te pasty, zacząłem robić swoje pasty, problem zniknął. Nie ma. Oczywiście zmieniłem też jedzenie i to wszystko i do dzisiaj nie mam z tym najmniejszego problemu. Żadnych zapaleń dziąseł, nic, nawet nie wiem już co to jest od wielu, wielu lat. Nie byłem też już 10 lat może? Może więcej? Nie wiem, nie liczyłem dokładnie, ale gdzieś koło tego nie byłem już u dentysty. Bo nie mam po co tam iść. Nic się tutaj złego nie dzieje. Wszystkie zęby są w idealnym stanie. Nigdzie tam nie byłem.
Zresztą ja mam paniczny strach przed nimi, dlatego ja tam wolę nawet nie chodzić. Mam bardzo złe doświadczenia z dzieciństwa, wiecie, jak się tam te ząbki lakierowało tym wszystkim. To tam o mało jeden dentysta to tam co ze mną przeszedł, że nawet musiał cały gabinet zamknąć i koniec, wszystkich ludzi wyrzucił, bo już nie był w stanie dalej pracować, jak ja go odwiedziłem. Także no, pewnie mnie zapamiętał do końca życia. No cóż, no tak. Zdążył mi tylko 3 zęby polakierować i te 3 się zepsuły. Wszystkie 3. Te, które polakierował, te 3 się zepsuły. W tych 3 mam plomby. A reszta ok. Także może i dobrze, że tak się stało, że się obroniłem jakimś tam cudem przed tym wszystkim, że już więcej mnie nie chciał później na oczy widzieć, żeby mi reszty robić, bo bym może miał wszystkie dzisiaj zepsute przez to. A miało być tak pięknie. Także no, moi drodzy, pilnujcie sobie tego mikrobiomu, zróbcie sobie własne pasty, używajcie ich. Wiadomo, to też jest kwestia chwili przyzwyczajenia się do tego, bo to jest całkiem inna konsystencja, całkiem inny smak, ale uwierzcie mi, da to fajny efekt. Po jakimś czasie zobaczycie sami, że będą naprawdę fajne efekty. Tylko no, wypadałoby też jeszcze coś w jedzeniu zmienić, nie? Bo jak będziemy dalej jeść paszę, bo wiecie, tam w supermarketach mamy taki fajny regał, zdrowa żywność. Taki malutki regałik. A cała reszta? To co to jest? Pasza? No sami powiedzcie na własną logikę. Czemu mamy zdrową żywność, tylko jeden regał, a cały wielki sklep jest pełny czego? Skoro tam jest zdrowa żywność, to co tam stoi? Co tam stoi? Domyślcie się, co tam stoi. No. Bardzo niefajne rzeczy tam wszystkie stoją, bo jak czytamy te składy, to niekiedy nasza babcia by powiedziała, jakbyś jej taki przeczytał, nie? Taki skład, to ona by powiedziała, co ty tu mi jakieś zaklęcia magiczne czytasz? No, niestety. Których rzeczy nawet ciężko wymówić, takie fajne dodatki w tym środku mamy. To też oczywiście wpływa na mikrobiom i w jamie ustnej i na jelita jak najbardziej, bo wszędzie są przecież konserwanty. Co robią konserwanty? Konserwują. Co robi konserwant? Co konserwuje? No, niszczy bakterie, żeby się jedzenie nie psuło. Co mamy w jelitach? Co mamy w jamie ustnej? Bakterie, nie? No właśnie. Tak to się wszystko niestety zlewa w jedną całość w pewnym momencie, tylko wiecie, trzeba pomyśleć, poskładać to sobie wszystko do kupy i nagle mówisz, hola hola, co tu się dzieje? Gdzie ja tu jestem? Gdzie ja tutaj żyję? Aha, niestety, takie czasy. Dobra, moi drodzy, tyle na dziś. Dbajcie o swój mikrobiom, nie tylko i wyłącznie w jelitach, ale też i tutaj. On jest też bardzo, bardzo ważny. Teraz już o tym wiecie. Zostaw palucha do góry, zostaw po sobie jakiś komentarz. Nic cię to nie kosztuje. Nam to bardzo pomaga, ponieważ ten film będzie widzieć algorytm, że coś się tutaj dzieje, więc będzie go tam dalej pchać, bo inaczej to wszyscy o nim zapomną. Już nie będą wiedzieć, że taki film był i się nie dowiedzą, że mogą mieć problem właśnie przez to. A szkoda by było, żeby się nie dowiedzieli, bo najgorsza rzecz jaka jest, to jest żyć w niewiedzy. A to się próbuje robić na szeroką skalę, żeby była jedna wielka niewiedza. Także pomóżcie nam, udostępnijcie to dalej, dołóżcie swoją cegiełkę, będzie nam bardzo miło. My Wam życzymy wszystkim miłego dzionka. Na koniec krótkie przypomnienie o konkursie, który dalej trwa już niedługo. Wszystkie produkty, które biorą udział w konkursie, macie w opisie filmu zalinkowane ze sklepem, z którym współpracujemy. Tam macie też kody zniżkowe. My z nich używamy już ich od lat, korzystamy. Wielu z Was też już korzysta. Ciągle piszecie gdziekolwiek pod każdym filmem jakieś komentarze o tych produktach, że jesteście mega zadowoleni z nich, że Wam super pomagają. Z tego my się też i bardzo cieszymy. I kupując tam cokolwiek teraz, pisz sobie w uwagach do zamówienia konkurs szamanem, a później zostaw nam tutaj jakiś komentarz o danym produkcie, jakaś historia, cokolwiek fajnego Ci do głowy przyjdzie, a my najciekawszą historię później wybierzemy i ktoś dostanie bon na 6000 zł do tego sklepu. To będzie 28 sierpnia będziemy kogoś wybierać, już mi się daty pomyliły, kto po prostu dostanie bon tutaj na 6000 zł do tego sklepu i będzie mógł sobie kupić co chce. Także pięknego, miłego dzionka Wam życzę. Tyle na dziś. Trzymajcie się.